Are you possessed? You dey, something dey worry you. You chop fish. Na for there I come beat am. Beat am. Wait, wait. You wan still beat am for here again? You are, see, I go arrest you. You are a very stupid man. You are very, very stupid man. I go tell you slap now. I go nod you. You go beat who? I go clear you for here now. Hello guys, it's your boy Don D of Danny TV. Guys, I appreciate you so much for your support, guys. Thank you for the likes, the shares, and for your comments. Guys, we are here again with another matter, a very, very serious matter. Wetin be your name again? Lillian. So, Mrs. Lillian reached out to me with an urgent case. Say her husband has left her, has dumped her, has abandoned her. In fact, I no know the kind grammar wey I wan use take describe the kind predicament wey she dey right now. So, guys, let's listen to her and see how we can help her as always. So, Mama, talk to my viewers. Wetin be the problem? The problem be say I dey with my husband o. He just comot last week. As he comot, as I dey like this, we get two children. He comot, I don find am tire, I no see am. And I dey with belle. So I dey watch this my pikin. You are pregnant right now? Yes, I'm pregnant. So I see this my pikin now, I dey watch the video now. Say him dey help people. Now I come to come meet am, make him help me find where my husband dey, beg am come give me. Make I ask you something, Mama, abeg, so that my viewers, they go understand wetin dey happen. This belle wey you get, na for this man you get the belle for? Yes, so na him, na two of us. And this same man, na him you get two pikin for? Yes. So you've been married for quite some time? Yes, so. And the man just leave house last weekend? He just leave house last weekend. So, I believe say, as a man, he must have his reasons. Eh? He no go just carry him head, his two head, just comot for house. He must get wetin you do this man. Wetin you do this man? No be any serious thing o. Husband and wife matter, no be say na any big problem. No do am too much anything wey go make am comot for house o. But you do the man something. No, that one na husband and wife matter na. Mama, you dey try evade the question. Na yes or no? You do the man something wey make the man vex comot for house. Na wetin you don tell me before now, so I want you to Just small thing na. No be something wey go take make am vex comot for house, eh, my pikin. No be wetin go make am comot for house. No be serious thing. Oh, no be serious thing. See, this thing wey dey your head, Mama, you don dey hold your head since. Wetin happen? Wetin be this? Wetin happen to you? My pikin, no mind me, eh, no mind this matter, this head matter. How the thing come about? You say you get belle. How the thing come take come about? What happen? I bin dey baff, so mistakenly I come fall, carry the head, knack the pole. For inside your bedroom? Na tiles dey the ground? Na tiles dey, but na the pole na That's dangerous now. Okay, you knack your head now, you fall for ground. Use the head knack the pole. So na I come get wound. Abeg, my pikin. But I hope the wound is healing. Small small dey go. E dey heal, you dey okay? I dey feel pains, serious pains. As you fall down, nothing do your pikin wey dey your belle? No, we don do scan, nothing reach am. But I just want you to beg and make him come so that I no go dey feel too much bad. Okay, so the thing wey you want be say make I help you go beg your husband. Yes. Make him forgive you. Yes. Make him come back. Come back to Both of una get one small issue. Eh? Husband and wife issues. And na just that one. No be serious thing. And you no wan talk the thing wey you do this man. My pikin, no be serious matter. Eh, just if he If no be serious matter, why the man go come comot for house? I no like. I no know na. I no know. If I dey talk, the thing dey affect me serious. Ah. It's okay, it's okay. Abeg, help me beg am. It's okay. At least I even dey happy say you open your mouth and you admit say you wrong the man. Eh? For that one alone, eh, I'm willing to even assist you. Thank you. Because you are the first client wey I don see wey go come here. Eh? Abi am I lying? Wey go admit say yes, they wrong their husband, because all the women wey dey come and they say, eh, I no do am anything o, I no do am anything o. When we go investigate am, go see say they do something. So at least for you to even admit say you do the man something, even though you no wan tell us, at least for that one alone, eh, I'm willing to help you. Thank you. But you never call the man. I dey call am, he no dey pick, and he don block my line. If I use somebody phone call am, if he just hear my voice, he don insult me. Dey insult me from my head to toe. Is it that bad like that? Like, if you call am, if he If I just call am, if he just see, In fact, now the number no dey go again. Don block my line. No wahala. Let's just see what we can do for you because you are pregnant and you even get head injury. Yes. Your husband should be at home to take care of you. Should not abandon you like this. Please help me. So guys, don't go anywhere. You give me the man number. Okay. Make I see if I go fit call am. So please, let's find out the truth and nothing but the truth. Stay with us, guys. Thank you. Good afternoon, sir. Na you be the Yes, I'm Daniel. Yes, na me call you, sir. Well done, sir. Where the package? I dey come, make I go bring the package. I dey hurry. I dey come, I dey come, abeg. No vex. I dey wait time, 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 time. See the package. And na the package be this. Yes, now. Na this useless woman. My husband. No, this useless woman. Abeg, my husband. Bros, I get time o, bros. Bros, I dey hurry, bros. Because of this useless woman. Wait, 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 Oga. I dey hurry, I dey hurry. Wait, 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 Oga. Wait, abeg, no vex. Even me sef, I dey in a hurry. I dey hurry. No dey call, I dey hurry na. Which one be your, I get work wey I dey do, I call you now. Oga, Mr. Felix, please, I'm so sorry. Eh? Let me just say something to you. Just give me 1 minute. I just need 1 minute, Oga, please. My husband, abeg. Wait, madam, wait. Your wife come meet me. Wait now, your wife come meet me, say she offend you. So we are here to beg you. Ma, abeg, beg your husband. No beg me o. No beg me. I go slap you. No beg me. Forgive me. This woman get belle o. If you no dey aware, she get belle o. No slap am o, abeg. Abeg, no slap am. Do me. You know wetin this woman do me? Wait. You no even care. Wait, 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 wait. You no even dey caring on sef. You see your wife head with bandage. You no even ask wetin happen. Forgive me. Eh, Oga, because of this one, you no even ask wetin happen to your wife. Your wife fall down. Your wife fall down for inside bathroom. You know wetin this woman do me? You know wetin this woman do me? Whatever she did to you, but she dey pregnant now. Pregnant. Try and consider her now. No, no, I no fit, I no fit. Try make you consider the woman, abeg. No, no, I get work wey I dey do. I get work. I get work wey I dey do. Mr. Felix, I get work o. Wait, I go comot o. I go comot o. Can you give me just 1 minute? Abeg, listen to, look, see your wife. Just look her head. You see bandage wey dey her head. Yes, yeah, yeah. You see her belle. Yes. Now, if na man wey dey caring, you go even ask, "Ah, honey," no matter what this woman don do, you go even ask, "Ah, honey, wetin happen to you? No be so I take leave you o. Now why I dey see you like this? Wetin happen?" You no even ask question. I no fit ask her now. Why you no go ask am now? She know wetin she do. I no fit ask her now. But we are now here to beg you, and you are doing this way. Why are you doing this way? I go slap you. No beg me o. My husband, forgive me, abeg. Oga, wetin dey worry you now? Your wife dey beg you now. Your wife dey beg you with belle and everything. Bros, you know wetin she do me? Wait, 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 wait. I dey club, bros. Hey, God. Wait, wait. Explain to me. Wetin you say this woman do you again? What are you trying to say? Ah. Wait, Oga, talk to me. I heard one thing just now. Make e no be like say I no dey hear well. Me and my guy dey club. We dey drink. That's this weekend wey pass like this. Yes, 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 yes. We dey drink. So I come check time. Time don already go far. So I come go house. I come lock. What time was this, Oga? Time is, let me say, 1 o'clock. For afternoon? For night. For midnight, 1 o'clock for midnight? Yes, sir. Okay, so wetin come happen? I go club with me with my guys there. We go club. As I come house, I come dey lock, dey lock, dey lock. I stay outside o, use, let me say, 15 minutes. She no come outside. 15 minutes. Abeg, she no come outside. Forgive me, abeg. Forgive me. Abeg. No tell me say forgive me, I go slap you. Make I dey try understand wetin dey happen for here. Wait first. Okay, continue. Yes, you say, uh-huh. 15 minutes. Okay. Na I stand for outside. Rain dey fall. Okay. Beat me, all my cloth dem wet. This woman make me stand for outside. She no come open gate. I lock again before she come open gate. Na for there I come beat am. I come slap her, dey beat her now. I come slap. Which kind I dey lock since, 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 where you go? She no dey talk. Na for there I come beat her. I beat her, I no get level. I call you. Wait, make I understand. Oga, wait first. On Saturday, on Saturday, you say you go club with your guys. With my guys. You come go house around 1 o'clock for midnight. Yes, I come dey lock. You come dey knock door. Yes, sir. Your wife no gree open door. She no gree open door. You no call her for phone. I call her, the number switch off. Madam, wetin your husband dey talk like this? Switch off. Talk o, wait, wait, wait. Talk o. Let me hear from your wife. You say wetin? Talk o. I don call him line tire. He no dey gree pick. Which time you take call him line? I dey vex. From that 10 till after 12. I call, he no gree pick. Bros, I don see So you know, na see my condition now. I sleep off. I no know say he don come dey knock the gate. Bros, I no see. How many minutes was he outside when he came back, when they knock gate for outside? I no really know, but e go reach that kind 15 minutes. So I come run, rush go outside. You see my condition. I rush go outside. Okay. I open the gate. Okay. So he begin. No come me. I dey vex. Wait, you come open the gate after 15 minutes. He come dey beat you. Come beat me. Say he dey knock since, say he don wet. Abeg, help me beg am. I beat am, bros. Wait, what am I begging for now? Abeg, just What am I begging for? Let me get you. Oga, wait first. Wait, oga, wait, wait. Una dey confuse me for here. Madam, you wait, let me talk, jare. You dey confuse me for here. Wait first. Make me stand for outside. Wetin dey make you vex now? Say you stand for outside for 15 minutes. For where go beat me, bro? Where beat my bro? I go slap am. I go beat am o. Na the only thing wey dey make you vex be that. Na because of that one. Wait, let me understand something again, madam. You tell me say this thing wey dey your head na because of say you fall for bathroom. My pikin. Also, no be the beat wey man beat you na him cause this thing for you dey your head. My pikin, na husband and wife matter na. I just wan make you Wait, madam, so you no fall for bathroom? You just dey lie for me. Na him beat me. I just want peace for the house. Wait, you wan still beat am again? You know what you make me stand for outside? Look that way. Look that way. You are on camera. You carry camera come, man. Oga, you dey on camera. You no get shame. Wait. Wait. You wan still beat am for here again? See, I go arrest you. You are a very stupid man. You are a very, very stupid man. You want wetin? You want? Ma understand. You come here, come beg this man. You wan arrest me? I no understand you. Husband and wife matter. I want you to settle us. Make my cloth now. I go tell you slap. My cloth now. I go knock you. You go beat who? I go clear you for here now. You know wetin this man do me? Are you okay? I stand for outside. Abeg for wetin now? Wetin you dey talk, madam? Are you possessed? Something dey worry you. You chop fish. Name my cloth. You know wetin dey. Wait, you get belle. So wetin come happen? Just settle us. Just settle us. Oga, I go arrest you. Abeg, no arrest my. Oga, I go arrest you. Abeg, no arrest my husband. Because your wife sleep off. Arrest you. Because your wife sleep off for house. Na him make you come dey beat am. Why you go club? A married man like you. Why you go follow guys dey go club? Come dey come back 1 a.m. Madam, you suppose lock the door make you sleep outside. You sef, you no serious. This man go kill you for house o. Are you okay? Why you come dey lie give me say na say you fall? Abeg for wetin? Facebook. Wey dey settle case na. You see me settle this kind useless case? Abeg. My hand no dey for this kind useless case. See my condition na. That one concern you and your husband. My hand no dey for this kind useless case. Oga, I go arrest you. Na me go arrest you. You go arrest for wetin? Why you dey beat this woman? You know wetin dey. You know wetin dey. Why you dey beat this woman? You know wetin dey. My pikin. This woman dey maltreat you. Know wetin dey. This woman wey get belle. I stand for outside. This woman wey get belle. I stand for outside for 15 minutes. This man. You no stand enough. My pikin. I no stand enough. If na my sister she be, you no stand enough. I no stand enough. See, if you talk, I go knack you for your head. Touch am. Touch am. I go break your head. You are a very, very stupid man. You are a very, very stupid man. Na this guy carry come here. Na this guy come here. Ma settle you. Na this guy carry come here. Oga, be very, very careful. Why you go dey beat woman now? You know wetin this man do? That one never for you to beat am now. That one never for you to beat am. No dey behave like that. Forgive me, forgive me, abeg. Okay, you forgive am. She don dey beg you, so yeah, you forgive am. Forgive me. Which kind thing be this one? A very, very stupid man. As I dey comot, so you, mona pack, mona pack. You with her useless pikin, mona pack o. Oga, wait o. See, it's too early to drink o. It's too early to drink o. Abeg, abeg. Make dem pack. See as you be. My pikin, abeg. See as you be na. My pikin. You be God na. My pikin, beg am for me, abeg. Make I help you beg this kind useless man. Abeg, I love am. This man go kill you one day o. Yeah, I no go die, abeg. You no go die. Just beg am for me. See your head. Wey dem put body for your head, say you no go die. You wey dey 4 months pregnant. Na love, abeg. Na love. Just beg am for me. Omo, me I no fit help you beg o. Abeg, abeg. You get family members? Abeg. You no get family members? Na you dey beg. Go call your family. That one no concern me, madam. Madam, if you wan beg your husband, go meet your family members. Abeg, my pikin. Count me out. Abeg, my pikin. You no dey serious. This man wey we go arrest. Abeg, ma help you arrest am. Na love, abeg. Ma help you arrest the man. The thing no even, I no. Mama, make I help you arrest the man. You dey confuse me for here. No. Make I help you arrest am. No, no. Go meet your family members. You no dey serious. Abeg. Oga, make we dey go.